laer tiq ghaq tiqkir mqdzaq-aer nae nawr paq jeq geu jarsawr yaf geuf ma. Jarsawr yaf jeq ma maqjav. Sarguq geuf ma sarguq. สวัสดี dawqcawq puq ma, aqyuif aqnyir aqyuif aqtsu yawqghaq navluf-a lawr, iqnan khawfni ngaq nae dzawrluf nga lawr, arnav tir dzuir buiq guq ma de-a lawr, iqnan aqgar dzawrluf nga nar nga paq yar-eu gar bar dzawrluf nga lawr, aqyuif aqnyir deuq laer. Urcuf taer sar urcuf tawq bi saq saq yawr ngae tiqjawr-aq, nuima sarjawv-aer sarlar maqngeur nya laf lor. Sarlar nar sarlar mya laer naeqlaf-ir mae de. Tiqma aqyuif nyir deuq dzawq tov nar uqnymr sar-aer ma lawr dzawr. Aqnymr aqyuif nyir deuq gar larkeuv taq nga lawr, ngaq paq-euq uqnymr nymr yar-eu gar lawr, ngaqma ngaqda nae kala uqnymr nymr yar lawr. Tov nar uqnymr tiqkawv lof par sar ma lawr, nymr uqnymr aqjeq jeq ya sar nga laer tiqkawv lof paw ma aqyuif nyir deuq dzawr. Aqnymr tsovlof nar ghawqpaf uqnymr ghawqpaf awqnae yawqjeq nav yawkeuq yawsov nga lawr, aqyuif aqnyir deuq-a lawr. Arnav kuirlar paq ghae maeqsiq nga. Caf-ar nae dzaqniq yawkuir pov nae saqpir tanq nae laeqdzaq niq yawkuir aqyuif nyir deuq. Deuq mawqshawr uqnymr-a de, mawqshawr uqnymr heu nar yawdzmq laeqdzaq niq yawkuir laer, ghawqpaf uqnymr nae-aer lurkeuq niq yawkuir mae-a lawr. Shawr keuv jarsawr maqnga de, jarsawr durler nga de, jeq-aer khawfni dzaq nar jarsawr maqdurler de, tiqpawf maqdurler-a de. Yawshuif nawr muiqler-a. Mawqshawr niq tiqlof tiqbyan ceuv nae yawqjeq-awq par ceuv-ir mar siq-a lawr. Jarsawr niq marjawv marjawv jav maqngeur aqyuif nyir deuq-a. Ghawr ma lawr, nuicaev ghawr ma. Marjawv nga marjawv marjawv. Yayawv kale nga aqyuif nyir deuq-a gar nae. Lafov jir nae laer arpaf laer aqyawf kale nga gar arpaf-eu jeq-aer bae nar, saerbawq arpaf laer kur nga lawr, saerbawq laer kur nga lawr, aqjeq mir nga nar aqyawf yawlanr lanr-aer gar nar saerbov laer kur mir lawr, saerbov arsiq laer kur mir nae nar, saerbawq nga nae saerbawq aqyuif nyir deuq hae. Daerlaev uqnyoer nawmaf yagaq laf-eu taq-aer meuq-aer bae nae nar, daerlaev uqnyoer pov dzaq yawshaq laer hae-a. Ur, ngamaf-euq paqma meuq-a dzawr aqkaq gar bae nae tiqjeq maqghae jir tmr-a daerlaev uqnyoer lar. Nmq nar maernmr sher nawr. Keuvlar paq-aer nga laf lor. Deuq aqnymr dzawrlof heu ni lawr gawqjawq ngar paq-aer yar ngae lawr yawduir mar gor lar dav taq meuq nga aqyuif nyir deuq sher nawr. Siqkeuv geur nya hae saerguq saerguq ghawr ma aqyuif nyir deuq. Saerguq ni ghawqmya ghawqmya jav nga aqgar lar dav ngae tiqjawr lawr. Sher nawr saerguq saerguq. Or, tiqlof tiqbyan. Uqnyoer ni tiqlof tiqbyan sar ma lawr, nyoer sar nae uqle ngae tiqjawr yawsaq saq nya. Gar oe ngae tiqjawr yawqpaw nav myavduq yapuf mae aqyuif nyir deuq. Siqkeuv ghae nya lawr. Hae uqnyoer iqnan sar laf uqnyoer armyav myaq-anr aqyuif nyir deuq aqjanr murjanr shawr mae. Hae heu de ciqbur ma lawr. Ghawqmya jeq jav nga tiqlof tiqbyan nga. Awr laer mawqshawr. Iqmuir kar ya lef ciqbur nga lawr. Saerguq lef ciq ngae tiqjawr lawr, urtuf laer ur taev taev-aer lef ciq nar yawduir mar lef ciqbur nya nmr lawr heu lawr. Mirtsaq ni laef mirnae nymr par-aer lef ciqbur-a lawr. Saerguq sher nawr. Marjawv marjawv. Arlawq tov nar irkanr of-ir ma lawr, tiqkawv lof irkanr of-ir nae. Aqjox jox dzanr nga laer tiqkawv lof-aer par haw ma lawr. Aqgeu jeq geuf laer. Maqngeur iqnan barsanr yar ngae le-euq mir lawr. Aqyuif nyir jeq-aer tiq aqjeq jir bi dzaq hawr noeq nae aqgeu jeq loq nga laer saerguq geuf ma, saerguq ni jav mae. Saerguq laq yawmyaq mae myaq mae heu deuq yar ngae sar lef. Ghawqpaf jav mae-aq, saerbawq arpaf yawr ma. Saerbawq arpaf, saerbawq arpaf. Saerbawq arpaf. Jarsawr jav mae yawmyaq. Maqngeur lawr, yawqha loq jeq jav jeq nar nmr maqyur-a lar maqjav jeq nar yur haeq jarsawr nar yawmyaq yawmyaq teu le. Mawqshawr nyoer mawqshawr nyoer. Hae nawr paq jeq geuf laer lar-aer. Mawqshawr nyoer. Laer tiq ghaq tiqkir mqdzaq-aer nae nawr paq jeq geuf jarsawr yaf geuf ma. Jarsawr yaf jeq ma maqjav. Saerguq geuf ma saerguq. Saerguq. Jav jav mae. Maqngeur aqgeu jeq bi geuf laer khoerma nae tiq ghaq tiqkir laer maqjav deuq nar maqjav deuq-aer tiq ghaq tiqkir mqdzaq-a lawr. Mawqshawr ni jav mae mawqshawr. Tov nar nawr paq jav nar kaqtaq nar maqkaqtaq deuq-aer tiqbi dzaq-aer de. Paq pawq teu toer miqnaeq mar noeq arnoeq uqcif cif mae taef daer laer. Irma. Darlaev nar teu pyav teu sar jir laf ngar tserdov nae. Saerguq yawmyaq jav mae. Mawqshawr nyoer dzaq mawqshawr nyoer. Aqgeu jeq dzaq maqnya yur-awq pi-awr. Yawsar maqdov nya pi-awr. Yawmyaq nan bya ma. Par yur nga ngaqduq maqsiq mir taq. Jarsawr sawr yaf tiqtiv yur-anr lar saerbawq saerbawq arpaf yur ma nae. Dzanrdzaq mawf nya. Ngaqduq dzanrdzaq mawf mya. Saerguq ni saeqpir tanq-anr dawv-eu kur mae aqgeu jeq. Saerbawq arpaf geuf ma saerbawq arpaf. Aqgar bi jav panq-a nae. Maqka nuiq jir-anr siq aqnyir deuq gar bae jarsawr arciv laer ghawqpaf nyoer laer ngaqduq laer jir nga yaka nuiq ngar dawq. Nyir deuq dae kar nuiq jir ma, uqshoe mar heu ni gar aqpiq laer ya kur jeq nga-eu gar miqnaeq ma. Dzawqdzawq dzawq of mar de. Video nar-eu lof-aer taef ma de, yawqpov yawq taef-aer par mawr dzoer ma lawq, bye bye.